Bonsoir et bienvenue dans un voyage tout en douceur, au cœur d'un pays qui est un véritable trésor caché de l'Amérique du Sud. Aujourd'hui, je vous invite à poser votre esprit, à apaiser votre souffle et à vous laisser porter par la magie d'un lieu fascinant, la Bolivie. La Bolivie, avec ses paysages grandioses, est un pays de contrastes saisissants. D'un côté, les sommets vertigineux des Andes, recouverts de neige éternelle, veillent sur des vallées profondes et des hauts plateaux arides. De l'autre, des forêts tropicales denses, vibrantes de vie, où la nature semble raconter ses propres secrets. Imaginez les eaux calmes du lac Titicaca, immense et sacré, où se mêlent légendes anciennes et vie quotidienne des communautés indigènes. Imaginez-vous aussi marcher lentement au cœur du Salar d'Uyuni, ce désert de sel infini, reflet du ciel, un endroit presque irréel où le temps semble suspendu. Plus loin encore, les villages colorés aux maisons de terre, les marchés animés où les tissus aux motifs traditionnels dansent dans la lumière du soleil, et les musiques ancestrales qui résonnent doucement, accompagnant les pas des habitants qui perpétuent leur héritage avec fierté et douceur. Pendant cette heure ensemble, laissez-vous bercer par les images, les sons, les parfums et les émotions que suscite ce pays, si riche en histoire et en humanité. Que votre esprit trouve ici un havre de paix, un espace où le souffle ralentit et où la curiosité s'éveille doucement. Alors, installez-vous confortablement, fermez les yeux si vous le souhaitez et laissez votre voyage en Bolivie commencer. La Bolivie est un pays fascinant, niché en plein cœur de l'Amérique du Sud, sans accès direct à la mer, mais entouré par des paysages d'une incroyable diversité. C'est un pays qui s'étend au sommet des Andes, aux profondeurs de l'Amazonie tropicale, en passant par des plateaux arides et des déserts de sel immaculés. Commençons par le haut, là où l'air est rare et frais. L'Altiplano, ce vaste plateau situé à plus de 3500 mètres d'altitude, s'étend à perte de vue entre les chaînes montagneuses. Imaginez ces immensités balayées par le vent, où le ciel paraît si proche que l'on pourrait presque toucher les étoiles. Sur ce plateau se dressent les montagnes enneigées, parfois volcans endormis, tels que le célèbre Illimani, qui veille majestueusement sur La Paz, la capitale administrative, perchée elle-même à 3650 mètres d'altitude. Non loin de là, le lac Titicaca, joyau bleu profond, s'étale paisiblement, partagé avec le Pérou. C'est le lac navigable le plus haut du monde, à plus de 3800 mètres d'altitude. Ses eaux calmes accueillent des îles flottantes où vivent les communautés Huros qui ont su s'adapter avec ingéniosité à leur environnement en construisant des villages faits de roseaux. Le lac est un véritable miroir de la culture andine, un lieu sacré pour de nombreuses légendes et rites. Descendons un peu plus bas, vers les vallées tempérées, où les couleurs changent et où la vie s'anime autour des cultures traditionnelles. Entre maïs, pommes de terre et quinoa, des aliments essentiels des peuples boliviens depuis des millénaires. Puis, en s'enfonçant vers l'est,
la Bolivie dévoile ses trésors tropicaux, l'Amazonie. Ici, la forêt est dense, pleine de vie, bruissant des chants d'oiseaux, du murmure des rivières et du souffle des animaux sauvages. Les arbres géants, couverts de lianes, semblent toucher le ciel, et chaque pas est une invitation à la découverte, une immersion dans un monde où la nature règne en maître. Enfin, parmi ces merveilles, il y a le Salar d'Uyuni, le plus grand désert de sel au monde. Imaginez une étendue blanche, infinie, brillante sous le soleil, qui reflète parfois le ciel d'un bleu profond à la saison des pluies. Cette étendue immaculée est un spectacle presque surnaturel où l'on peut se sentir minuscule face à la grandeur de la nature. Ainsi, la géographie bolivienne est un véritable kaléidoscope, une symphonie de paysages qui invite à la contemplation et à la rêverie. Au fil de ce voyage, laissez-vous porter par ces images de montagnes, de lacs, de forêts et de déserts, qui racontent toute une histoire différente, mais toujours empreinte de calme et de beauté. Imaginez un pays où la nature se déploie dans toute sa splendeur, offrant un spectacle unique de contraste et de diversité. La Bolivie est précisément cela, un écrin où se rencontrent montagnes vertigineuses, vastes plaines, forêts denses et lacs majestueux. Au nord-ouest, les hauts plateaux andins s'étendent, culminant à plus de 6000 mètres avec des sommets enneigés. C'est ici que se trouve le célèbre Altiplano, cette vaste plaine d'altitude où l'air est frais, léger, presque pur, et où les villages aux maisons colorées semblent suspendus dans le temps. Imaginez marcher doucement au bord du lac Titicaca, le plus haut lac navigable du monde. Ses eaux calmes reflètent le ciel d'un bleu profond, et les îles flottantes d'Euros, faites de roseaux tissés, dérivent paisiblement. Ce lac, sacré pour les peuples andins, est un véritable miroir de la nature et de la culture bolivienne. Plus au sud, les vallées verdoyantes et les montagnes escarpées abritent une nature luxuriante. Les forêts de nuages, enveloppées de brumes délicates, sont peuplées d'une flore et d'une faune incroyablement riches. Ici, chaque pas dans la forêt est un voyage sensoriel. Le bruissement des feuilles, le chant lointain des oiseaux tropicaux, le parfum subtil de la terre humide. Plus loin encore, vers l'est, s'étendent les vastes plaines de la région des Llanos, des savanes et des zones humides qui abritent une biodiversité exceptionnelle. Les rivières serpentent lentement, nourrissant une nature foisonnante où vivent jaguars, caïmans et une multitude d'oiseaux colorés. Au sud-ouest, les paysages deviennent presque surnaturels. Le désert de sel d'Uyuni, le plus grand désert de sel au monde, s'étend à perte de vue. Un tapis blanc étincelant sous le soleil. Lorsque la pluie vient le recouvrir d'un mince miroir d'eau, il devient alors un ciel reflété sur la terre. Un spectacle magique et apaisant, comme si la nature elle-même invitait à la méditation. La Bolivie est ainsi un pays de montagnes, de lacs, de forêts et de déserts, où chaque paysage raconte une histoire, invite à la contemplation et offre un refuge paisible pour l'esprit. Fermez les yeux un instant, sentez l'air pur des Andes, écoutez le silence des plaines salées,
et laissez-vous porter par cette nature d'une beauté à la fois puissante et délicate. La Bolivie est un pays au passé millénaire, un véritable carrefour de civilisation et de traditions qui se transmettent encore aujourd'hui avec respect et fierté. Pour comprendre pleinement ce pays, il faut plonger dans son histoire ancienne et dans la richesse de ses cultures. Commençons par les civilisations précolombiennes. Il y a plus de 1000 ans, les Tiwanaku ont construit un empire impressionnant autour du lac Titicaca, l'un des plus hauts lacs navigables au monde. Imaginez ces peuples vivant au cœur des montagnes andines, développant une architecture précise, une organisation sociale sophistiquée et des connaissances profondes en astronomie et en agriculture. Le site archéologique de Tiwanaku, avec ses pierres monumentales, ses monolithes et ses temples solaires, est un lieu chargé de mystère et de spiritualité. Chaque pierre semble raconter une histoire, une légende de connexion entre les hommes, la Terre et le cosmos. Peu à peu, l'empire Inca s'étend sur ces territoires, apportant sa langue, le quechua, qui demeure encore aujourd'hui très vivante. Les Incas étaient des maîtres en ingénierie agricole. Leurs terrasses sculptées dans les montagnes, leur système d'irrigation ingénieux, tout était pensé pour vivre en harmonie avec la nature rude des Andes. Ils vénéraient la Pachamama, la terre-mère, une figure sacrée qui symbolise la fertilité, la générosité de la nature et le cycle de la vie. Ce lien sacré avec la nature est encore au cœur de la vie quotidienne bolivienne. L'arrivée des Espagnols au XVIe siècle a bouleversé cet équilibre. L'exploitation des mines d'argent de Potosí, une des plus riches du monde à l'époque, a transformé la région, mais aussi plongé ses habitants dans de grandes souffrances. Cependant, malgré les colonisations, les peuples autochtones ont résisté, gardant leur langue, leurs croyances, leurs rituels. Le syncrétisme religieux, mêlant christianisme et traditions andines, est un témoignage vivant de cette histoire complexe. Aujourd'hui, la Bolivie est l'un des pays les plus multiculturels d'Amérique du Sud, avec plus de 30 peuples indigènes officiellement reconnus. Cette diversité se ressent partout, dans les marchés colorés où les femmes portent encore leurs polleras, ces jupes traditionnelles, et leurs chapeaux bowler, hérités de la période coloniale. Dans les danses comme la diablada, mêlant figures diaboliques et symboles religieux, dans les langues qui résonnent, quechua, aymara, guarani, ainsi que l'espagnol. Un des moments forts de la vie culturelle bolivienne est sans doute le carnaval d'Oruro. Classé au patrimoine culturel immatériel de l'UNESCO, ce carnaval est un immense spectacle où la spiritualité andine rencontre la joie populaire. Des milliers de danseurs vêtus de costumes éclatants défilent dans les rues, accompagnés par la musique des tambours, des trompettes et des flûtes. C'est une célébration de la vie, de la nature et des divinités protectrices. Un moment où passé et présent fusionnent dans une explosion de couleurs et de sens. La musique traditionnelle bolivienne est une invitation au voyage intérieur. C'est une célébration de la vie, de la nature et des divinités protectrices. Un moment où passé et présent fusionnent dans une explosion de couleurs et de sens. La musique traditionnelle bolivienne est une invitation au voyage intérieur. La quena, cette flûte en roseau au son mélancolique, accompagne souvent les chants qui parlent d'amour, de la terre, des montagnes et des rivières.
charango, petit instrument à cordes, fait souvent avec la carapace d'un tatou, ajoute une touche lumineuse et joyeuse. Ces instruments et mélodies sont bien plus que de la musique. Ils portent l'âme de la Bolivie, la mémoire des ancêtres et la beauté des paysages. La Bolivie est aussi un pays de rites et de respect profond envers la nature. Les offrandes à la Pachamama, faites avec des feuilles de coca, du maïs et parfois des petites figurines, sont des gestes simples mais puissants. Chaque année, lors des semailles ou avant une grande récolte, ces rituels rappellent à tous l'importance d'être en harmonie avec la terre, de remercier ses dons, de veiller à la préservation de l'environnement. Dans la vie quotidienne, cette spiritualité se mêle aux valeurs communautaires. La notion d'Aini, principe d'entraide et de réciprocité, est centrale. Elle invite chacun à aider son voisin, à partager, à vivre ensemble dans le respect et la solidarité. Enfin, la littérature et les arts boliviens reflètent cette richesse culturelle et cette dualité entre tradition et modernité. Les écrivains et poètes s'inspirent des mythes ancestraux et des paysages grandioses pour créer des œuvres pleines de sensibilité et d'émotion. Ainsi, en découvrant l'histoire et la culture de la Bolivie, on entre dans un monde où chaque pierre, chaque mélodie, chaque geste raconte une histoire d'harmonie, de résistance, de beauté. C'est un pays qui invite à ralentir, à écouter, à ressentir le lien profond qui unit l'homme à la nature et à ses racines. La Bolivie est un pays d'une extraordinaire diversité géographique, une terre au contraste saisissant qui fascine par ses paysages uniques et ses environnements variés. Pour bien comprendre la Bolivie, il faut imaginer un pays qui s'étend sur environ 1 million de kilomètres carrés, situé en plein cœur de l'Amérique du Sud, mais qui ne possède pas de côte maritime. Pourtant, ce pays enclavé regorge de merveilles naturelles et d'écosystèmes variés qui donnent à ces régions un caractère unique et très différent d'un endroit à l'autre. Commençons par les montagnes, car la Bolivie est profondément marquée par la présence des Andes, qui traversent le pays du nord au sud. Cette chaîne de montagnes impressionnantes culmine avec les Limani, qui s'élève à plus de 6400 mètres, visible depuis la ville de La Paz. Imaginez cette silhouette majestueuse qui domine la ville, avec ses sommets enneigés, ses glaciers et son allure mystérieuse. Les Andes boliviennes sont un véritable royaume minéral, où les pics rocheux s'élancent vers le ciel et où la vie s'adapte aux conditions extrêmes de l'altitude. Non loin de là, s'étend l'altiplano, un vaste plateau situé à plus de 3500 mètres d'altitude. C'est l'une des plus hautes terres habitées au monde. L'altiplano est parsemé de lacs salés et d'immenses plaines d'altitude où paissent les lamas et les alpagas, animaux emblématiques des Andes. Le lac Titicaca, le plus haut lac navigable de la planète, se trouve à la frontière entre la Bolivie et le Pérou. Ce lac sacré, souvent enveloppé d'une brume légère au petit matin, est un lieu chargé de mythes et de légendes. Ses eaux, d'un bleu profond,
abritent des îles où vivent des communautés qui perpétuent leurs traditions ancestrales, utilisant des embarcations en roseaux tissés qui semblent sortir d'un autre temps. Descendons un peu en altitude et nous arrivons dans les vallées interandines, des terres plus tempérées où l'agriculture est florissante. Ici, on cultive le maïs, la pomme de terre, un tubercule originaire de cette région, et une grande variété de légumes. Les vallées offrent un contraste doux avec la rudesse des hautes montagnes, avec leurs champs en terrasse, leurs petits villages colorés et leurs marchés vivants. Mais la Bolivie ne se limite pas aux Andes. À l'est s'étendent les vastes plaines tropicales de la région appelée Los Llanos et la forêt amazonienne. Cette zone est une immense étendue de forêts denses où la biodiversité est riche et parfois encore peu explorée. On y trouve une incroyable variété d'animaux, des singes aux oiseaux colorés, en passant par des jaguars et des dauphins roses des rivières. Ces forêts jouent un rôle crucial dans l'équilibre écologique de la planète, car elles sont parmi les plus importantes réserves de carbone et d'eau douce. La région des Yungas, à flanc de montagne entre l'Altiplano et l'Amazonie, est une autre merveille naturelle. Elle est connue pour son climat humide, ses cascades et une végétation luxuriante qui contraste avec les zones arides plus hautes. Les Yungas abritent aussi des cultures comme le café et la coca, plantes traditionnelles importantes pour les populations locales. Enfin, n'oublions pas le désert de sel de Uyuni, un des paysages les plus spectaculaires au monde. Cette immense étendue blanche qui s'étend sur plus de 10 000 km ressemble à un miroir géant lorsqu'elle est recouverte d'une fine couche d'eau après la pluie. On y trouve aussi des îles de cactus géants, des lagunes colorées habitées par des flamants roses et des formations rocheuses étranges qui semblent venues d'un autre monde. Le Salar d'Uyuni est un symbole fort de la beauté naturelle et de la diversité incroyable de la Bolivie. La diversité géographique de la Bolivie influence aussi profondément la vie quotidienne de ses habitants. Les différences d'altitude et de climat créent des modes de vie très différents. Des vêtements traditionnels adaptés au froid des Andes aux maisons en adobe dans les vallées, jusqu'au village flottant du lac Titicaca. Cette géographie riche, parfois difficile à traverser, a forgé chez les Boliviens une grande résilience et un attachement profond à leur terre. Elle est source d'inspiration, de mythes et de savoir-faire ancestraux qui se transmettent de génération en génération. La Bolivie, avec sa diversité géographique et culturelle, offre une cuisine aussi riche que variée, qui reflète les traditions ancestrales de ses peuples et la générosité de sa terre. Imaginez-vous dans une cuisine chaleureuse où les odeurs se mêlent doucement, créant une atmosphère enveloppante et rassurante. Les repas en Bolivie sont souvent des moments de partage où famille et amis se retrouvent autour de plats simples, mais pleins de saveurs authentiques. Parmi les incontournables, il y a le pique macho, un plat coloré et généreux, fait de viande de bœuf coupée en morceaux, sauté avec des oignons, des poivrons, des tomates, le tout relevé d'épices douces et accompagné de pommes de terre frites. C'est un plat qui raconte la vitalité et la chaleur des rencontres boliviennes. Mais la gastronomie bolivienne va bien au-delà.
Dans les régions andines, on trouve des plats à base de pommes de terre, un aliment sacré pour les peuples originaires. La papa a la huancaína, par exemple, est un plat simple et délicieux. Des pommes de terre froides, nappées d'une sauce crémeuse au fromage et au piment doux, offrant un équilibre parfait entre piquant et douceur. Un autre trésor culinaire est la sopa de maní, une soupe onctueuse à base de cacahuètes moulues, souvent servie avec des morceaux de viande et des légumes, qui apporte chaleur et réconfort, notamment lors des journées fraîches de montagne. Dans les vallées et basses terres, les influences amazoniques se font sentir, avec des plats à base de poisson d'eau douce et de manioc, un tubercule nourrissant qui accompagne souvent les repas. Le salteña est une petite empanada bolivienne très populaire, remplie de viande, de légumes, d'olives et parfois d'œufs, dans une pâte légèrement sucrée et moelleuse. C'est un encas parfait à tout moment de la journée qui évoque les marchés animés et les rues colorées des villes. Au petit déjeuner, il est courant de déguster le hapi, une boisson chaude et sucrée faite à base de maïs violet ou jaune, parfumée à la cannelle et au clou de girofle. Elle réchauffe le corps et l'âme avant de commencer la journée. Et bien sûr, impossible de parler de la Bolivie sans évoquer le maté de coca, une infusion traditionnelle réalisée avec les feuilles de coca. Cette boisson millénaire est réputée pour ses vertus énergisantes et digestives. Elle est consommée dans les hauts plateaux où l'altitude peut rendre la respiration plus difficile. La tasse de maté est un rituel, un moment de pause et de connexion avec la nature. Les repas sont souvent accompagnés de pains traditionnels, parfois faits maison, ainsi que de fromages locaux, comme le quesillo, un fromage frais et doux qui se marie parfaitement avec les fruits ou les plats salés. Fermez doucement les yeux et imaginez des saveurs subtiles qui se mêlent dans votre bouche. La douceur des pommes de terre, le croquant des légumes frais, la chaleur des épices douces, l'amertume réconfortante du maté et cette sensation unique d'un repas préparé avec amour et respect de la nature. La cuisine bolivienne est une invitation à ralentir, à savourer chaque bouchée, à ressentir les racines profondes qui relient les hommes à leur terre, à leurs ancêtres et à leurs traditions. Ce voyage culinaire tout en douceur nous invite à écouter notre corps, à apprécier la simplicité et la richesse d'une alimentation faite de produits locaux, souvent cultivés dans des conditions difficiles, mais toujours avec soin et passion. Plongeons maintenant dans l'atmosphère sonore de la Bolivie, un pays où la musique est un véritable langage de l'âme, tissé dans chaque village, chaque fête, chaque instant de vie. Imaginez-vous au cœur d'une place de village, sous un ciel étoilé. Autour de vous, les habitants se rassemblent doucement, les sourires éclatent, les instruments se préparent et une magie tranquille s'installe. La musique traditionnelle bolivienne s'élève, porteuse de siècles d'histoire, d'émotions, de mémoire. Les tambours et les percussions rythment les musiques avec un battement profond qui touche le cœur. Ce rythme, proche du pouls de la terre, nous invite à ressentir la vie qui circule en nous et autour de nous.
Écouter la musique bolivienne, c'est aussi entendre les chants en quechua ou en aymara, langues anciennes qui portent les prières et les espoirs des peuples originaires. Ces voix s'élèvent, parfois seules, parfois en chœur, dans une harmonie simple et profonde. Dans les fêtes traditionnelles, la musique accompagne les danses colorées, où chaque mouvement raconte une histoire, où chaque costume, orné de perles et de plumes, brille doucement sous la lumière des torches. Le carnaval de Oruro, par exemple, est l'une des célébrations les plus vibrantes et spirituelles du pays. Là, musique et danse s'entrelacent pour honorer les ancêtres, célébrer la nature et renouveler les liens entre le ciel et la terre. Imaginez-vous là-bas, enveloppé par ces sons chaleureux et ancestraux, ressentant la douce énergie de la communauté, la sagesse portée par la tradition. Mais la musique bolivienne ne se limite pas aux sons anciens. Elle s'adapte, évolue et dialogue avec le présent, mêlant parfois instruments modernes et rythmes actuels, tout en gardant cette essence d'authenticité et de connexion. Dans un café tranquille de La Paz, vous pourriez entendre un musicien qui mêle le charango aux influences jazz ou pop, créant une ambiance à la fois reposante et inspirante. Laissez-vous porter par ces mélodies, comme une berceuse offerte par les montagnes, un chant pour apaiser l'esprit et réchauffer le cœur. Respirez doucement, laissez ces sons vous envelopper, vous inviter à la méditation, à la paix intérieure. La musique bolivienne est un cadeau sonore, un pont entre les générations, une invitation à sentir le lien profond entre l'homme et la nature. La Bolivie est un pays où les légendes et les contes ancestraux sont bien plus que de simples histoires. Ce sont des fenêtres ouvertes sur l'âme des peuples qui habitent ces terres, des récits qui portent la sagesse, la mémoire et la magie du passé. Imaginez-vous au coin du feu, sous un ciel étoilé des Andes, entouré d'un cercle d'âmes attentives où chaque mot est murmure, chaque pause une invitation à rêver. Laissez-moi vous conter la légende de la Llorona des Andes, une femme mystérieuse dont le chant doux et triste résonne dans les vallées au clair de lune. On raconte qu'elle erre à la recherche de ses enfants perdus, un symbole profond du lien entre la vie et la mort, un appel à la compassion et à la mémoire. Plus loin, dans les montagnes, la légende du Ekeko prend vie. Ce petit dieu de la prospérité est toujours représenté souriant, chargé de petits objets symbolisant l'abondance. Sacs de farine, pièces d'or, petits animaux. Les Boliviens lui offrent des miniatures lors des fêtes, espérant ainsi attirer chance, santé et richesse. Sa figure joyeuse invite à l'espoir et à la gratitude, un doux rappel que la vie peut être pleine de bénédictions, même dans la simplicité. Parmi les récits plus anciens, il y a celui du condor, l'oiseau majestueux des Andes, souvent considéré comme un messager entre le ciel et la terre. Selon la tradition, le condor veille sur les montagnes, portant les prières des humains vers les divinités. Son vol puissant, qui semble toucher les nuages, est un symbole de liberté et d'élévation spirituelle. Imaginez ce grand oiseau planer doucement dans l'air, libre et fier, inspirant respect et paix. La Bolivie abrite aussi des contes qui parlent des esprits de la nature, des gardiens des montagnes et des rivières. Ces histoires nous rappellent la profonde connexion entre les humains et leur environnement,
une harmonie fragile qu'il faut préserver avec respect et douceur. Dans certains villages, on raconte que les lacs et les montagnes peuvent parler à ceux qui savent écouter, transmettant des messages de sagesse, des avertissements ou des bénédictions. Ces récits nous invitent à ralentir, à tendre l'oreille, à être attentifs aux murmures de la nature. Enfin, il y a la légende du lac Titicaca, le lac sacré, qui est bien plus qu'un simple plan d'eau. Pour les peuples andins, il est le berceau du monde, la source de la vie et un lieu chargé de mystères. On raconte que ces eaux abritent des esprits bienveillants qui veillent sur les hommes et les animaux. En contemplant la surface calme du lac au lever du soleil, on peut presque sentir leur présence douce et apaisante. Ces légendes ne sont pas seulement des histoires à écouter, elles sont des invitations à ressentir, à s'imprégner de la sagesse ancienne, à s'ouvrir à une autre manière de voir le monde. Un monde où chaque pierre, chaque souffle de vent, chaque murmure a une signification profonde. Laissez votre esprit voyager avec ces récits. Laissez-vous envelopper par leur poésie et leur mystère. Inspirez profondément, puis expirez lentement, comme si vous relâchiez toutes les tensions. Ces histoires boliviennes nous parlent de courage, de respect, d'amour pour la terre et pour les êtres vivants. Elles sont un trésor, une source de paix intérieure, une invitation à se reconnecter à ce qui est essentiel. Notre voyage à travers la Bolivie s'achève tout en douceur, comme une brise légère qui caresse doucement le visage au crépuscule. J'espère que cette immersion au cœur des paysages majestueux, des traditions vivantes, des saveurs riches et des légendes anciennes vous a apporté un profond sentiment de calme et de sérénité. Laissez ces images et ces histoires continuer à danser doucement dans votre esprit, comme une mélodie douce qui berce le cœur. Peut-être sentez-vous l'envie de vous plonger un jour dans ces contrées lointaines, de ressentir la pureté de l'air des Andes, la chaleur des sourires boliviens ou la magie des nuits étoilées au bord du lac Titicaca. Mais, pour l'instant, laissez votre corps et votre esprit se détendre complètement. Libérez toutes les tensions restantes. Sentez-vous enveloppé par la paix et la douceur. Respirez lentement, profondément. Sentez vos paupières devenir lourdes et laissez le sommeil vous emmener tranquillement vers des rêves pleins de beauté. Merci d'avoir partagé ce moment de voyage, de calme et de découverte. Je vous retrouve bientôt pour une nouvelle escapade douce à travers d'autres terres, d'autres cultures, toujours avec la même douceur et le même respect. Bonne nuit, dormez bien et que vos rêves soient remplis de lumière et de